State asida leptana chuba nong na maram oiraga Imphal Turelgi tongan ba mafam ahumda kaikhiba Turel khongban hauzik fauba mapungfana mention bangamdri. Loinana state asigi tampaki mafam sing fauduna cheliba Turel singi imai wangkhalakpata natana danger level da cheli ngarang numidangdagi leptana churakhiba nong asina maram oiraga Imphal Iril Nambul Thoubal Maklang Turel yauna Turel kayagi imai lepa leitana wangkhatuna warning level gi mathakta cheli. Tongan ba mafam singda imai pathokuna miyamda chawna khudongchada bakaya mayokna ba haure amaromda khurai haikru makong haingang mayai leikai amadi ahlupta ngarang Imphal Turel gi torban kai khiba mafam sing mapungfana mention bangamdri kai khiba torban sing asi mention bagi thabak kan na paikhatlabasu mapungfana mention bangamdabana Turel dagi ising adumak chensilakli Leptana ising chensilakpa sinanak na balaikai sing da su ising thumjilakli loinana ising ichawda thok pangamdana laihawba miyoi sing lauthokpagi thabak su chathari Pakagi dolan yawba yum sing da lairiba amadi changjafam lawba sing da chana thaknabagi potlam sing pibagi thabak su chathari